بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga lusud ku sa tian sia sa kanu agama. Ulian nu kinasalam ku salkanu, na ipendua ku sa kanu Allah su ginawa ku endu sekanu sa kapia na manggiginawa endu kapia na bahagian sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Sinalam ku su lekanu a kapia na kabamakikineg endu kapia na kabanunuliman. Atagin na ipendua ku sa kanu Allah, ya maintu na taufiqan tanu nin sa kanu mapia endu kasuatan nin, kalinian nin a Allah, endu sia sa kanu tutulu. Endu ipendua ku sa kanu Allah i pembarakatan nin salkitanu su nia ba a uras. Sekitanu menem makatatagapedaya, makakikinega, endu makabapamandua sia sa kanu agama tanu a Islam. Pangenin tanu sa kanu Allah na panggunan nin salkitanu su ilmu tanu, endu makangguna tanu sa kanu manga taw, endu makanggulalan tanu su manga nasabutan tanu sia sa kanu agama, gemanat sa kanu ginawa tanu, sa kanu pamilia tanu, ya masla na lu sa kanu dalpa, insha Allahu ta'ala, amayka kamuli tanu den, insha Allah. Sabap lu, manga lusud ku sa tian, manga mama endu manga babay. Unan u di ku pan galudepan i maudu ku a nia, na embalumanan ku su salam salkanu, manga lusud ku sa tian a manga babay endu manga mama, kanu embala-bala sa kanu dalpa, mapia magabi sa kanu langun, kapia na kabamakikineg nu, endu panunuliman kanu sa kanu endaw i makapatadem nu sekami a manga lusud u sa tian, paidu sa madakel, mababa sa malendu, na ya importante na pakatagu tanu sa kanu ginawa tanu, insha Allahu ta'ala. Sabap lu, manga lusud ku sa tian, manga pagali ku sia sa kanu agama, na ya ku ba nia nadtapik salkitanu tanan a maudu a mambitiara ku salkanu, bilang patadem i nia sa kanu ginawa ku, ikaisa, endu sekanu a manga lusud ku sa tian sa kanu agama. Ya bantu galinian ku a mambitiara salkanu, na pantag sa kanu manga sabapan a kambarakat nu uyag-uyag tanu sia sa dunia. Ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Tagu tanu sa kanu ginawa i importante gaid i nia. Importante i maaden sa kanu uyag-uyag tanu su pidtalu a kambarakat. Nandu su manga sabap a kambarakat u uyag-uyag tanu sia sa dunia. Ugaid na bagu ku pamalabitan su ped sa kanu manga sabap nu kambarakat u uyag-uyag tanu sia sa dunia, na kalinian ku i itagu tanu sa kanu ginawa tanu, ya muna-muna, na itagu tanu sa kanu ginawa tanu lalayun nandu tatap a ibetad tanu sa kanu akal tanu nandu su pusung tanu, manga lusud sa tian sa kanu agama, i dait sa kanu taw a Muslim, Muslimah, ya maintu na tatap a mapangeni nin sa kanu Allah, nandu makandua nin sa kanu Allah i pambarakaten salkanin nu Allah su ilmu nin. Pambarakaten salkanin nu Allah su galbek nin, su uras nin, nandu su tamuk nin. Tatap a indua nin sa kanu Allah i mbarakat salkanin su kaluma nin, su manga wata nin, nandu su langu-langun nu pamilia nin. Ya masla na su dunia nin, nandu su akhirat nin. Nandu dait wagib sa kanu taw a Muslim, babay mama, ya maintu na panamikalan nin, managikel sa kanu kanggalbek nin sa kanu manga sabap a kakuan nin sa kanu kabarakat nu uyag-uyag sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Mapia gaid i taw a lalayun nandu tatap mangeni sa kanu Allah sa kabarakat a uyag-uyag sia sa dunia. Ipangeni nin sa kanu Allah i ya maintu na mbarakat su ilmu nin. Sabap sa amayka ka maawa su kabarakat sia sa kanu ilmu, na apia ngin den i kadakel nu ilmu na di makangguna sa kanu taw. Di makangguna sa kanu madakel a taw. Kagina da lun su kabarakat. Apia ngin den i kadakel u tamuk, u amayka ka da lun su kabarakat a ganat sa kanu Allah, kalabihan nu Allah nandu tawfiq u Allah, na ya nin bu makangguna sa kanu taw na su gkakan nin, su gkainem nin, su bagulian nin nandu su kaped pan. Sia bu sa dunia. Amayka lu sa kanu akhirah, na aden antu na di den makangguna sa kanu taw. Ya pan mula na isiksa lun nu Allahu Ta'ala, kagina da lun su kabarakat. Amayka maawa su kabarakat sia sa kanu tamuk, na aden antu na sia mausal nu taw su tamuk nin sa kanu manga haram, maasiya sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabapan intu a masla sa kanu kaawa nu guna nu tamuk nin salkanin sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Sabap lu, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na tatapen tanu su kandua tanu nandu kapangeni tanu sa kanu Allah sa mbarakat salkitanu su ilmu. Paidu pan sa madakel na tatapen tanu mangeni sa kanu Allah. Mbarakat salkitanu su galbek tanu nandu su pamilia tanu, su manga wata, su kaluma, ya nin katimbelan na su dunia. Pambarakaten nu Allah su dunia tanu. kanu sekitanu a manga ummat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amayka su uyag-uyag ka bubusan nu Allahu Ta'ala sa kabarakat, na ya nin ba i namba kaaden a uyag-uyag na barabahagi endu mapia sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Di ikaya nu manusia i kapangeni nin sa kanu Allah sa kabarakat sa apia pan ya nin kaaden i uman gay, uman uras, na di intu idsakwa nu manusia, u di ba na di nin ikaya. Aden antu na magkanu nu ginawa nin i kena mapia i kapangeni sa kanu Allah, kandua sa kanu Allah sa madakel, tatap na di intu engguniaten nu manusia. Sabap sa su Allah na kalinian nin gaid i manusia, ulipen a lalayun endu tatap mangeni salkanin a Allah, ndua salkanin a Allah. Langu-langun nu kalinian ta a maaden sa kanu ginawa ta, asal bu na dikena dusa, dikena kapedpeda sa kabagalia, na pangenin ta sa kanu Allah. Ya masla na kambarakat u uyag-uyag ta sia sa dunia endu sa akhirah, pangenin ta ba intu ba sa kanu Allah sa tatap. Ka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na linabit nin sia sa kanu hadith a sahih, "Man lam yas'alillaha yaghdab alaih." Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, entain i taw a di mangeni sa kanu Allah, di ndua sa kanu Allah, na kalipungetan nu Allah. Mas ikalipunget u Allah sa kanu ulipen i di nin kapangeni sa kanu Allah, bida sa kanu manusia. Su manusia na aden antu na mangeni ka lun sa makaisa, makadua, atawa ka makatelu, na pangangasipen ka nin pan, ikalimu ka nin pan, u di ba na pangenggan ka nin pan. Makapas sa matulayun, mapirmaninti, na aden antu na makadsakwa, makagcomplain. Aden antu na makadsingit, makadseku. Na su Allah, na ya nin di kalinian na su taw, ulipen a di mangeni salkanin a Allah. Na namba i sabap nin, na dait wagib kanu sekitanu a manga ummat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i lalayun endu tatap i kapangeni tanu sa kanu Allah sa kambarakat nu uyag-uyag tanu sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Sabap lu na su manga ulama na madakel i kanilan a kinaenggay sa kanu maana nu barakah. Nia ba a basa, na basa nu Arab, na aden antu na gausal bu nu sekitanu a manga Muru. Su barakah, na barakah bun i kapenggamit tanu lun. Na isa sa kanu migkakataw, atawa ka sabaad sa kanu migkakataw na ya nilan kinamaana sa kanu katigan a barakah, na hiya thubutul khairi fi shay. Yani maana na su katatap nu mapia sa kanu enggagaisa, ganat sa kanu tawfiq u Allah. Na nia ba i bangingarapen tanu nia, endu ipendua tanu nia sa kanu Allah a kinakailangan na mapangeni tanu lun. Ya nin maana na su katatap nu mapia ganat sa kanu kalabihan u Allah, ganat sa kanu tawfiq u Allah, sa kanu enggagaisa. Matatap su kabarakat sia sa kanu uyag-uyag tanu. Kagina amayka ka su kabarakat a ganat sa kanu Allah na makabetad sia sa kanu paidu, na da kadtanayan nin, da kasangulan u namba a paidu, ya tabia na kagkadakel nin. Su kabarakat, na amayka ka sia makabetad sa kanu paidu, na ya nin ba i namba mapagunga na kagkadakel nin. Amayka menem ka sia makabetad su kabarakat a ganat sa kanu limu nu Allah endu tawfiq u Allah sa kanu taw, sia sa kanu madakel, sia ibetad u Allahu Ta'ala sa kanu madakel. Madakel a ilmu, madakel a pamilya, madakel a tamuk, endu madakel a rangku, madakel a hasinda, endu su kaped pan. Amayka kasan ba ibetad u Allahu Ta'ala na da mapagunga nin. Ya tabia na makaenggay guna sa kanu taw, sa kanu pamilya nin, ya masla na sia sa kanu madakel a taw. Sabap lu na apia ngin menem i kadakel nu aden sa kanu taw, su tamuk nin, su ilmu nin, endu su kaped pan, amayka kamaawa salkanin su kabarakat na di makaenggay a guna salkanin sia sa dunya, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Na ya nin katimbelan, manga lusud ku sa tian sia sa kanu agama, na ya den pinakamasla sa langun a sabap unan u di tanu gadtinengki endu gambitiara su ped sa kanu manga sabap a kakua sa kanu kabarakat a uyag-uyag. Na ya den pinakamasla a sabap sa kanu kasampay nu taw sa kanu kabarakat u uyag-uyag nin sia sa dunya, na su katunay nin endu kanggalbek nin sa kanu langun-langun u suguan u Allah sa endaw i taman a magaga nin. Kadsanggila nin sa kanu langun-langun u inisapar u Allah sa endaw i taman a magaga nin. Langun-langun u katawan nu taw a paritiaya sa kanu Allah endu simba sa kanu Allah na itunay nin, itapenay nin, enggalbeken nin ka namba i pinaka number 1 a sabap a kakua endu kasampay nu taw sa kanu kabarakat a uyag-uyag sia sa dunya, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Su manga sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sabap sa ya nilan kaaden na silan den i pinaka number 1 endu pinakamasla i kinanggulala nin sa kanu gilek sa kanu Allah, endu kinanggalbek nilan sa kanu manga sabapan a ikakua nilan, ikasampay nilan kanu gilek sa kanu Allah. Taqwallahi azza wa jal, na namba i sabap nin na su kabarakat a ganat sa kanu Allah na sia sa kanilan inenggay endu sia sa kanilan gatun. Endu pinadsabapan u Allahu Ta'ala kanilan su guna a migkasela-sela a nakabpun kanu manga sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atagin na silan a manga sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya masla na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sunggilingan tanu sa kanu taqwallahi azza wa jal. Gilek sa kanu Allah, endu kadsanggila, kapangabung sa kanu maasiya nu Allah. Sunggilingan tanu silan sa kanu kapedtapenay sa kanu paritiaya sa kanu Allah, mangasimba sa kanu Allah, kapedsabar, endu sunggilingan tanu silan sa kanu kapia na parangay, kapia na adaban, kapia na ula-ula, langun-langun na silan i sunggilingan tanu, ya masla na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sabap sa silan i uluan endu pinakamadakel endu masla i kapedtapenay nin sa kanu taqwallahi azza wa jal, na namba i sabap nin na silan mambu i pinakamasla i kabarakat nin. Endu tinutulu silan nu Allahu Ta'ala sabap kanu entu ba a sifat nilan. Sa ya masla a initutulu kanilan nu Allah, endu inipamandu kanilan nu Allah na su Qur'an den mismo. Su Qur'an den mismo. Atagin na nia ba a Qur'an na inisugu nu Allahu Ta'ala sa kanu langu-langun nu sekitanu a manga ummat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bita'allumihi wa tadabburih. Kapangagi sa kanu Qur'an nandu kadsusuliman sa kanu Qur'an. A nia ba i inipamandu nu Allah sa kanu manga sahabat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langu-langun nu manga sahaba na tinutulu nu Allah sa kanu Qur'an. Binatada nu Allah su manga akal nilan, su manga pusung nilan sa siga i ganat sa kanu Qur'an. Pamandu ganat sa kanu Qur'an. Palangay ganat sa kanu Qur'an. Ilmu a ganat sa kanu Qur'an. Langu-langun na sia den ganat sa kanu Qur'an. Sabap intu sa kanu limu nu Allah nandu kalabihan nu Allah. Atagin na su Qur'an na itagu tanu sa kanu ginawa tanu i mabagel gaid nandu masla gaid i kinasugu lun nu Allah salkitanu manga babay nandu manga mama, manga Muslim, i kapamatia sa kanu Qur'an, kapanunuliman sa kanu dalem u Qur'an, kapakikineg sa kanu Qur'an, nandu kanggalbek sa kanu suguan u Qur'an. Pagidsan i ya nin palas na ipedsugu i kanggalbek lun atawa ka inisugu i katagak lun. Na namba i dait sa kanu taw a Muslim na pamatian nin su Qur'an. Ugaid na ya makalidu sa ginawa, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na kanu saguna a timpu, babay mama, na aden antu na ya nin bu kabanunuliman sa kanu Qur'an, kabangagi, kabamatia sa kanu Qur'an, endu bu Ramadan. Sia bu sa kanu ulan-ulan u Ramadan. Namba i makalidu anan sa ginawa, ya masla endu ya madakel kanu uras nin na kapedsimpangan sa kanu uyag-uyag sia sa dunia. Nandu kapendiang-diang sa kanu kapamatia sa kanu Qur'an, kapanunuliman sa kanu manga ayatan nu Allah. Na namba na isa i nan sa kanu manga parangayan nandu manga sifat a da pamedta nu agama tanu a Islam, nandu pinadzanggilan salkitanu nu agama tanu a Islam. Su Allahu Ta'ala na ya nin pidtalu, "Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab." Su Qur'an, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na kitab, bamatian i nia. Nia ba i Qur'an na bamatian. Nasisita i pamatian nu taw su Qur'an, susulimanen nu taw su Qur'an. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya nin pidtalu sa kanu hadith, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Su Qur'an na pamatian. Ya nin sabap na makauma sa kanu gay a mauli na nia ba i ped sa kanu makasyafaat sa kanu taw lu sa kanu gay a mauli, na amaika su taw na pinamatia nin su Qur'an, manga ayatan nu Allah. Nia ba a Qur'an, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na pinadsifat u Allahu Ta'ala sa barakah. "Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun." Pinadsifat u Allahu Ta'ala sa kabarakat su kitab u Allah, a mana su Qur'an. Ya nin sabap na nadalem sa kanu Qur'an su langu-langun den u mapia. Ilmu a da den idsan nin i kadakel nin. Langu-langun u ganisisita nu manusia sia sa dunia taman lu sa kanu gay a mauli na sia den tanan sa kanu Qur'an. Inibetad u Allah sa kanu Qur'an su sigay para sa kanu manga taw a manga muttaqun. Para sa kanu manga taw a aden gilek nin sa kanu Allah, babay mama. Inibetad u Allah su tuturu sia sa kanu Qur'an para sa kanu manga taw a aden paritiaya nin sa kanu Allah, aden taqwa sa kanu pusung nin, gilek sa kanu Allah. Inabit u Allahu Ta'ala sia sa kanu Qur'an, "Dzalikal kitabu la raiba fihi, hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Su Qur'an, manga lusud sa tian, sa kanu agama na tuturu. Sia ba inibetad u Allah su tuturu nandu sigay para sa kanu manga tau a maritiaya sa kanu Allah, enggulalan sa kanu suguan nu Allah, edsanggila sa kanu manga inisapar u Allah. Tuturu para sa kanu manga tau a aden gilek nin sa kanu Allah. Manga tau a naritiaya sa kanu gaib, langu-langun nu di gailay. Nandu manga tau a initindeg nilan su manga waktu a manga faradu, tinapidan nilan sa kanu sunnah. Nandu manga tau a ginastu nilan su manga tamuk nilan sa lalan sa Allah. Manga tau a naritiaya sa kanu manga kitab a initulun nu Allah sa kanu manga rasul, a nangauna sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya masla na su Qur'an, nandu su manga tau a namaritiaya sa kanu gay a mauli. Gay a ganatan su dunia, gay a ganatan su pamilia, gay a ganatan su langu-langun u masiken sa kanu ginawa. Na langu-langun u edsifat sa kanu nia ba a sifat a gatutulu nu Qur'an na dua timan i inipayag u ayatan a resulta nandu mapakay a makua nin a pahala. Sia sa dunia na tuturun nu Allah. Kagina su Qur'an na ibanutulu kanu manga tau a aden paritiaya nin sa kanu Allah. Wa ulaika humul muflihun. Nandu entu ba su manga tau a namakauntung. Nalepas silan sa kanu apuy sa kanu naraka, nandu nakaludep silan sa kanu surga. Na namba i sabap nin, manga lusud ku sa tian, sa kanu agama na su kitab u Allah a mana su Qur'an na barakah. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Barakat su kitab. Binatadan nu Allahu Ta'ala su Qur'an sa tutulu, sigay, langu-langun na sia den ba inibetad u Allah. Langu-langun nu kailangan tanu, nasisita tanu sia sa dunia. Ya masla na lu sa kanu gay a mauli na inibetad u Allah sa kanu Qur'an. Kagkapia tanu sia sa dunia. Ya masla na lu sa kanu gay a mauli na sia sa kanu Qur'an. Su kukuman, su palangay, su adaban, nandu su manga sifat, manga pasad a mapia, endu pasad a dikena mapia, langu-langun na sia den sa kanu Qur'an. Manga tudtulan, ukit a kakisas, sia sa kanu Qur'an a sinuportan nu sunnah nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na namba i sabap nin na wajib sa kanu tau i pamatian nin su Qur'an. Ka nia ba i hikmah sa kanu Qur'an na ikaisa na liyadabbaru ayatihi. Endu mapamimikir, mapanunuliman nu tau a Muslim su manga ayatan nu Allah. Nandu magkakalendem nin su aden akal nin a mapia, magkakalendem nin su langu-langun nu suguan salkanin nu Kadnan. Namba i sabap nin na sekitanu a manga ummat u Rasulullah na panamikalan tanu su kapamatia sa kanu Qur'an. Kaped i nia sa kanu pakasyafaat salkitanu, manga lusud ku sa tian, sa kanu agama lu sa kanu gay a mauli. Barakat su Qur'an u Allah, kitab u Allah. Na sabap lu, manga lusud ku sa tian, na su kabarakat, ganat sa kanu kalabihan nandu limu nu Allah, na amayka ka ibetad u Allah, nandu itulun u Allah sia sa dunia, na galangkum nin su langu-langun nu enggagaisa. Labi-labi den u sia nin inggay sa kanu tau. Amayka su mama, babay ka enggan nu Allahu Ta'ala sa kabarakat, na ya ustu-ustu na nakauntung su namba a tau, nakakua sa matibangkal a kalabihan ganat sa kanu Allah. Kagina ta'um kulla shay'. Langu-langun nu enggagaisa na galangkum u kabarakat amayka inggay nu Allahu Ta'ala sa kanu tau. Na itagu tanu sa kanu ginawa tanu i dikena langun a tau ka banggan nu Allahu Ta'ala sa kabarakat. Na dikena langun a tau ka banggan nu Allahu Ta'ala sa kabarakat. Kabarakat u tamuk, Kabarakat a ilmu, kabarakat a uras, kabarakat u galbek, dikena langun. Aden bu i enggan u Allahu Ta'ala sa kabarakat sia sa dunia. Amayka kainggay nu Allahu Ta'ala su kabarakat sa kanu taw, na langkum pangulima tig u kibasa. Inggay nu Allah sa kanu taw su kabarakat sia sa kanu tamuk nin, sia sa kanu pamilia nin, kanu manga wata nin, su kaluma nin, sia sa kanu manga uras nin, kanu galbekan nin, kanu pakat nin, sia sa kanu kapenda'wa nin, kanu kabamandu nin, langkum i nan. Na entu menem antu dait sa kanu taw i tatap endu lalayun nin pangenin sa kanu Allah. Di edsurinder sa kanu kapangeni nin sa kanu Allah sa kabarakat a uyag-uyag sia sa dunia. Langun-langun nu du'a nin sa kanu Allah na di nin pukasen, endu di nin iyawa su kandu'a nin sa kanu Allah sa kabarakat. Kabarakat a uyag-uyag sia sa dunia. Ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Panamikalen nu taw a Muslim endu Muslimah, endu jagikelen, pakadakelen nu taw a Muslim su kandu'a nin sa kanu Allah sa kabarakat a uyag-uyag. Di nin nia itagu sa kanu ginawa nin i kagina ka mapia den i kinadedsa nu kinapangagi nin, atawa ka madakel i tamuk nin, mapia su galbek, atawa ka makalag i uras nin, madakel su pamilia, u di ba na nakagkaluma, na san den ba nakatapik su kabarakat. Kalla. Di nan itagu nu taw sa kanu ginawa nin. Lalayun nin pangenin sa kanu Allah su kabarakat. Ya nin itagu sa kanu ginawa nin na su dunia, manga lusud ku sa tian. Su dunia, manga lusud ku sa tian, sa kanu agama, na itagu nu taw sa kanu ginawa nin i ibenggay nan nu Allahu Ta'ala sa kanu taw a galinian nin endu su taw a di nin galinian. Su dunia na da alaga nin sa kanu Allah. Ibenggay nan nu Allahu Ta'ala kanu taw a di nin galinian. Endu sia sa kanu taw a galinian nin, magidsan su taw sia sa dunia. Makua nu taw a miskinan, makua nu taw a kawasa su dunia, makua nu taw a kafir su dunia, makua nu taw a Muslim su dunia, kagina da alaga nin sa kanu Allah. Ibenggay nan nu Allahu Ta'ala sa kanu taw a di nin galinian endu galinian nin su dunia. Mapakay a kamilikan su dunia nu entain san a taw. Ugaid na su paritiaya, su gilek sa kanu Allah, paritiaya sa kanu Allah, na itagu nu taw sa kanu ginawa nin i di ba nia ba inggay nu Allahu Ta'ala, i tawfik u Allah, ya tabia na sia bu sa kanu taw a nasuatan nu Allah. Su kabarakat na di inggay nu Allahu Ta'ala, ya tabia na sia sa kanu taw a nasuatan nu Allah, nalinian nu Allah. Na namba i sabap nin, na seka a lusud ku sa tian a Muslim, Muslimah, na tatap ka i kapangeni nengka sa kanu Allah sa kabarakat u uyag-uyag. Di ka semalig su kailay nengka sa kanu mata nengka, endu gagedam u lima nengka a tamuk a inenggay nu Allahu Ta'ala sa leka. Di ka semalig, endu di ka temagu sa ginawa i inenggay nu Allahu Ta'ala ba i namba sa leka, sa san den ba i upama na kabarakat nin, di. Pangeni ka sa kanu Allah i pembarakaten nu Allahu Ta'ala sa leka. Ka endu pegkadakel, endu sia nengka mausal sa kanu gasuatan nu Allah, sia nengka mausal sa kanu galinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembu antu na labit u manga migkakataw i tig nilan ad-dunya rakhisatun jiddan. Su dunia, tig u migkakataw, manga ulama, na da idsan nin i kababa na alaga nin. Upama ka pagalagan bu su dunia, da idsan na kababa na alaga nin. Qad yamlikuha faqir, wa qad yamlikuha ghani, wa qad yamlikuha sultan aw wazir. Su dunia na mapakay a kamilikan u taw a faqir, miskinan. Pakay a kamilikan u taw a wazir, ministro, sultan, atawa ka kawasa, atawa ka Muslim, atawa ka kafir, mapakay a kamilikan su dunia nu nia ba a manga taw. Ha? Lakinnal jannata ghaliyah. Ugaid na su surga, tig u nia ba a migkataw, na da idsan nin i kapulu nin. Tayyib, limadha? Ngin i sabap nin? لن يملكها إلا لمن عمل العمل الصالح. Da makamilik sa kanu surga nu Allah, ya tabia na entain i taw a magamal sa amal salih. Ha? Namba i sabap nin na wagib i katunay endu kanggalbek nu Muslim, Muslima sa kanu langun-langun u simba sa kanu Allah sa endaw i taman a magaga nin. Endaw i taman a magaga nin. Na tatapen nin, lalayunen nin mangeni mendua sa kanu Allah su kabarakat u uyag-uyag sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Maitu bun su ilmu. Seka a lusud ku sa tian a talibul ilm, talibatul ilm, na tatap ka mangeni sa kanu Allah i embarakat sa leka su ilmu nengka. Ha. Di ta semalig atawa ka di ta saligan su kadakel a nalangag, kadakel a kitab, atawa ka endaw san, tatapen ta mangeni sa kanu Allah i embarakat su ilmu ta ka endu makaenggay a guna sa lekita. Makaenggay a guna sa kanu pamilya ta, kanu madakel a taw. Su Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, rahimahullah, na ya nin pidtalu, "ليس العلم ما حفظ، ولكن العلم ما نفع." Ha, "ليس العلم ما حفظ، لكن العلم ما نفع." Tig u Imam Shafi'i rahimahullah. Dikena ya mana ilmu, tig u Imam Shafi'i, i nan nakalangag nengka nan. Dikena nan i ilmu a tidtu-tidtu. Material bu i nan. Penggamiten nengka bu i nan. Kabamandu, ha? San ka ba pegkua, namba i source nengka sa kanu kabamandu, kapenda'wa, kabenggay sa muhadara, ha? Kapedsimba nengka sa kanu Allah, langun-langun. Ya ilmu, tig u Imam Shafi'i, ما نفع, na endaw i nakangguna, namba i ilmu. Na amayka su ilmu ka da kabarakat nin, sabap sa da pangenian u taw kanu Allah i embarakat su ilmu nin, na di makangguna, di makangguna sa lekanin. Ya pan mula na isiksa lun nu Allahu Ta'ala sa kanu gay a mauli. Linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "لا يزول قدم عبد حتى يسأل عن أربع." Gay a mauli, na di matag malekat i palad a ay tanu ba nia. Ha. Ya tabia na idsan tanu nu Allahu Ta'ala sa pat ka klase a manga idsa. Nalabit lu ba i عن علمه فيما فعل به. Su ilmu, endaw nin inusal, endaw nin ininggulalan, endaw nin pinggalbek, panun i ukit nin, inipamandu nin atawa ka da. Mas'uliya nu taw su ilmu nin. Sia pan sa kanu hadith na linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadith muttafaqun alaih. Makauma sa kanu gay a mauli, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, يؤتى بالرجل, tapiken nu manga malaika i taw, فيلقى في النار, na idtug nilan sa kanu apuy sa kanu naraka jahannam, idasek nilan sa kanu naraka. فتندلق أقطاب بطنه. Nia ba, dalem a tian nin ba nia ba, su tinai nin, na mameliu tanan, maiped-iped mameliu. Taman sa فيدور. Matileng man i nia ba a taw kanu gay a mauli, sa mana tig u Rasulullah sa kanu kapedtileng-tileng u himar kanu lugenan nin. Na ya enggulan nu manga taw sa kanu naraka jahannam na timu-timuan nilan su nia ba a taw. Kagina kilala nilan, lu sa kanu timpu a bibiag pan silan. Idsan nilan su nia ba a taw, mama atawa ka babay, nakasabut. يا فلان، ما لك؟ Ay fulan, ngin an? ألم تكن تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ Dikena ba seka su bamandu antu, endu pedsugu antu sa mapia, pedsapal sa dikena mapia? فيقول بلى, na ya nin makasawal na uway, maitu ba. Saki. كنت آمر بالمعروف ولا آتيه، وأنهى عن المنكر وآتيه. Uway, saki tig nin. Ya ku tig nin kaaden sa dunia na ipedsugu ku su mapia ugaid na di ku bun menem penggalbeken. Saki bun i pedsupak lun. وأنهى عن المنكر وآتيه. Ipedsapal ku su dikena mapia, haram, mawag, na saki bun menem i penggalbek lun. Na entu ba i sabap nin na siniksa nu Allahu Ta'ala sa maitu ba i palas nin. Na ngintu ka migkamitu? Nakasabut sa kanu Qur'an, nakasabut sa kanu hadith, ugaid na da lun su kabarakat. Na namba i sabap nin na amayka su ilmu ka kaawa na kabarakat, na delikado su taw. Na delikado su taw. Sabap lu, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na ya antu idsa a importante gaid na panun i ukit nandu ngin i manga sabap a kasampay nandu kakua tanu sa kabarakat u uyag-uyag sia sa dunia. Ngin i manga sabap nin? Ngin i ukit nin? Ngin i manga lalan nin? Na nia ba a idsa, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na idsa i nia a da den idsa nin i kaimportante nin. Langu-langun nu sekitanu a manga ummat u Rasulullah, babay mama, na nasisita tanu i nia ba a idsa, ngin i sabap, panun i ukit a kakua tanu sa kanu kabarakat u uyag-uyag sia sa dunia. Idsa i nia a nasisita nu langu-langun nu sekitanu a malulusud sa tian. Idsa a nasisita i sawal nin. Endu tanu matuntul, endu tanu kapangagian, endu tanu makatapnay manggalbek su nia ba a manga sabap. Na sabap lu, na su agama tanu a Islam, na sabap sa kanu kasla nu lanun nin, nandu kasla nu ungayan nin salkitanu a manga ummat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na da tanu nin man pandaya. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da tanu nin a benal pandaya. Langu-langun u katawan u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ukit nandu lalan, asal bu na maaden su uyag-uyag tanu sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu gay a mauli, sa makasengaw nandu malepas tanu kanu kamasengetan, embarakat su uyag-uyag tanu sia sa dunia, na inipayag u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nandu initapnay, inindimo, inipailay salkitanu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inipagedam salkitanu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa kanu kasla nu ungaya salkitanu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinamandu tanu nu agama. Upama ka ya idsa i ngin i sabap a kasampay nandu kakua tanu sa kanu kabarakat a uyag-uyag sia sa dunia, na inipayag salkitanu nu Qur'an. Di malidu i ginawa tanu mangilay sa kanu manga lalan nandu manga ukit nin ka inipayag salkitanu nu Qur'an, nandu inipayag salkitanu nu sunnah u Rasulullah. Ya bu lekitanu a sangan na kapedtapnay, manga lusud sa tian sa kanu agama. Kapenggalbek. Nggalbek ka, lusud ku sa tian, su inipamandu nu agama, ka enggu nengka masampay makua su uyag-uyag a barakat. Na nia ba a idsa, na embalumanan ku idsa a nasisita. Nasisita i makaidsa tanu sa kanu ginawa tanu. Nandu idsa a nasisita i makua tanu i ngin i sawal nin. Na ya nin sawal na inipayag u Qur'an, nandu inipayag u sunnah u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ba antu ikaisa a sabap sa kanu kakua tanu sa kanu kabarakat u uyag-uyag sia sa dunia a inipayag u agama na taqwallahi azza wa jal wat tawakkulu ala Allahi subhanahu wa ta'ala. Endaw i taman a magaga tanu lemabit, na pamlabiten tanu insha Allah. Ikaisa a sabap sa kanu kasampay tanu sa kanu kabarakat a uyag-uyag sia sa dunia, na taqwallahi azza wa jal wat tawakkulu alaih. Gilek sa kanu Allah sia sa kanu pusung. At-taqwa hahuna, tig u Rasulullah. At-taqwa hahuna. Su taqwa na sia sa kanu pusung. Ya lun bangimbenal na su dila, na su langu-langun nu tilalakaw. Gilek sa kanu Allah, taqwallahi azza wa jal. Nia ba i ikaisa nia sabap. Nandu su kabagel a kasalig nandu kadtawakal sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Gilek sa kanu Allah na ya tig u manga ulama, ya taqwallahi azza wa jal, na su kapamaluy, kapamaluli nu taw sa kanu enggagaisa a makaalen nin, makadipinsa nin pun sa kanu sakhatillah wa adhabi, lipunget u Allah, nandu siksa nu Allah, wa huwa fi'lul awamir wa tarkun nawahi. Ya nin ba tu pamalulin, na su kanggalbek nin sa kanu manga inisugu, nandu kadzangila nin kanu manga inisapal. Namba i taqwa, tig u manga ulama. Ya nin maana, seka a lusud ku sa tian, upama ka galinian nengka i kasabutan nengka i ngin i taqwa, sa kanu Allah. Ngin i gilek sa kanu Allah? Ya nin sawal na enggalbek ka i suguan nu Allah, sanggilai ka su inisapal u Allah na namba i taqwallahi azza wa jal. Su Ali radhiyallahu anhu na ya nin ininggay a ma'na sa kanu taqwa na pat timan. Ikaisa na al-khawfu minal jalil, i kagilek nengka su Allah. Wal amalu bit tanzil, enggalbek ka su Qur'an endu su sunnah, inipamandu nu Qur'an, inipamandu nu sunnah. Inisugu nu Qur'an, inisugu nu sunnah. Endu wal qana'atu bil qalil, war rida bil qalil, endu su kalemu nengka masukul sa kanu mapantiali nengka a paidu, inggay salka nu Allah a paidu. Wal isti'dadu li yawmir rahil, endu kapagadil nengka sa kanu gay a lemalakaw ka den. Ya nin ma'na na ganatan nengka su dunya. Namba i taqwallahi azza wa jal. Endu su ped pan sa kanu manga ma'na nu taqwa. Na ya nin katimbelan na ya gilek sa kanu Allah na kadsanggila sa kanu manga inisapal, endu kanggalbek sa kanu manga inisugu sa endaw i taman a magaga. Na nia ba i ikaisa, lusud ku sa tian, a kakua tanu sa kanu kabarakat u uyag-uyag. Pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa kanu Qur'an: "Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Upama bu, tig u Allahu Ta'ala, ka su taw nu dalpa, taw nu baryu ka naritiaya, inikagilek nilan su Allah, pinaritiaya nilan su nadtapi ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a mana su Qur'an endu sunnah, endu inikagilek nilan su Allah, ya nin ma'na na pinggalbek nilan su suguan nu Allah, pidsanggila nilan su inisapal u Allah, amanu wattaqaw, dua timan. Na ngin i maprisulta nu nia ba? Lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Ukan ami, tig u Allahu Ta'ala, namba i sigurado a manggula. Upama bu ka su taw ka maritiaya, ikagilek nin su Allah, na lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Ukan ami, tig u Allahu Ta'ala, su langu-langun nu ukit a kabarakat, ebpun sa langit na ebpun pan sa lupa. Biwang kawanan, pulu baba na barakat. Barakat su uyag-uyag, barakat su maginged. Amayka su maginged, su taw nu pamilya, su mismo a taw na magilek sa kanu Allah, endu naritiaya sa kanu Allah. Na pidtalu pan u Allahu Ta'ala sa kanu Qur'an: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Da den sa kanu taw a magilek sa kanu Allahu Ta'ala, ya tabia na baluyn nu Allah su uyag-uyag nin sia sa dunya sa makasengaw. Apia ngin den i kaninit u gatamanan, karasay nu kabaguyag na makasengaw, makagedam sa malilintad su pusung nin. Kagina ya masla sa kanu pusung nin na gilek sa kanu Allah endu paritiaya sa kanu Allah. Rizekian nu Allahu Ta'ala su taw a aden lun su nia ba. Gilek sa kanu Allah, paritiaya sa kanu Allah. Rizekian nu Allah sa rizeki a di nin masaut a akal endaw nakabpun, panun i ukit a kinakua nin lun. Sia sa kanu paganay a timpu na napanudtul, ya den isa a pamilya na ya tig u mapia nia a babay a saliha kanu kaluma nin, tig nin, sa maya na da den pakapaguyag ta, da gkakan ta. Na ya tig u mama a nia, lemu aku, tig nin, sa Makkah ka makin sunnat aku ka mangeni aku sa kanu Allah. Midtawakkal sa kanu Allah. Endaw i kinauma nin sa Makkah, nakadsunnat sekanin, gu su kahanda nin i muli na nakatun sekanin sa kaltida, aden dalem nin a satiman a dinar. Na ilay nu ba i miskinan, aden lun i paritiaya endu gilek sa kanu Allah. Dinar bu a natun nin sa kanu dalem u kaltida, na napia den gaid i ginawa nin. Para salkanin na migkasla-sla den intu a rizeki ganat sa kanu Allah. Nagalaw su nia ba a mama, napia i ginawa nin. Ka ya nin natagu sa akal nin, na saguna na makakan den i pamilya ku. Aden den makapaguyag ami. Na gu su maitu na mingganggan muli ka linabit nin kanu kaluma nin a saliha. Saguna, tig nin, aden den makapaguyag ta, makan ta. Na tig u babay, endaw nengka nakua? Tig nin, natun ku lu sa Makkah sa kinadsunnat ku. Na ya tig u nia a babay a saliha, tig nin, di. Iuli nengka lu sa kanu natunan nengka lun. Ka malemu-lemu, sia sa kanu kauli nengka lun na matun nengka entain i tidtu a gkuan lun. Basi pangilayn nin. Na mama nia na salih, pulingan ya pinadtagapedan nu Allahu Ta'ala na saliha, endu salih a mama. Iniuli nin su entu a gulta a migkapaidu-paidu. Na guna su ibaguli nin su entu ba a mama, sabap sa kanu taqwa Allahi azza wa jal, na ya nin den nakineg i mama nia a bananawag sa maya ta kun sa entain den i nakatun salkanu sa kaltida a maya-maya i dalem nin na saki i kuan lun. Na inubay nin su entu ba a mama. Tig nin seka i kuan sa nia ba kartida, tig nin uway. Na taman sa nakadsabutad silan. Na gu su ibaguli nin su kaltida ba antu a satiman bu a dinar i dalem nin, na ya tig u mama nia tig nin la. Di ka tig nin ibaguli nan. Ugaid na makin kakua, na nia pan su 9 a dinar. 9 a dinar a iuman nengka. Ka endu matakep sa 10 a dinar i kulta nan na lekaden ba i namba tanan. Ilay nu ba su gilek sa kanu Allah, nandu tawakkal sa kanu Allah. Na kagina tig u mama, kagina ya nin sabap na namba a kulta, 10 nia a dinar, na inisalig bu i nia ba sa laki. Sa ya ba antu tutuman u simalig sa laki na amayka ka makaludep ka sa Makkah, makaludep ka sa Makkah, na iulug nengka i kaltida ba nia sa betadi ka sa satiman a dinar, na entain makatun lun ka iuli nin salka, na inggay nengka lun pan i 9 a nia dinar ka namba a taw na tanda sa mapia. Tanda sa aden paritiaya nin sa kanu Allah, endu gilek nin sa kanu Allah. Na ilay nu man su gilek sa kanu Allah. Da masaut a akal a mama antu a miskinan. Aden wata nin, aden kaluma nin. Ya makasambi sa kanu gutem, ya makasambi kanu lidu nu ginawa na makasengaw. Limu nu Allah, kalabihan nu Allah. Unga nu taqwa, gilek sa kanu Allah, endu kabagel a salig sa kanu Kadnan. Na pidtalu pan nu Allah subhanahu wa ta'ala i, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Entain i taw a magilek sa kanu Allah na baluin nu Allah su langun-langun u ula-ula nin, katatamanan nin sa kalemuan. Na maitu ba i pegkuwayan tanu sa lagiawanan. Ha? Pangagi, tudtulan antu a nalabit tanu. Ikadua antu a tagapeda nu gilek sa kanu Allah na kabagel a kadtawakkul. Kadtawakkal sa kanu Allah. Atagin na pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Law annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulih. Law annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulih, larazaqakum kama yarzuqut tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana." Upama bu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka pedtawakkal kanu sa kanu Allah sa tidtu-tidtu, na rizekian kanu man nu Allah sa mana su pala su kabarizeki nin kanu papanuk. Papanuk, tig u Rasulullah, na ya nin kapengganat sa kanu salag nin, na da dalem u tian nin, da i kauli nin, na taruhu bitana, na penu i tian nin, sabap sa rinizekian nu Allah. Na nia ba i ikaisa a sabap a kakua tanu sa kanu kabarakat a uyag-uyag, na gilek sa kanu Allah, nandu kabagel a kadtawakkal sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, manga lusud ku sa tian, na al-istighfar wat taubatu ma'a adamil israr. Kadtaubat sa kanu Allah, kapangeni sa ampun sa kanu Allah, nandu katelen sa kanu dusa antu a nanggalbek ta. Na andang a katawan tanu i langun-langun tanu without exemption, na da pedtabian. Mama sa babay. Langun-langun tanu na pendusa tanu, magabi sa mapita. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya nin kaaden, ha? Na bangeni sa ampun sa kanu Allah, bangeni sa taubat sa kanu Allah, sa aden antu sa dalem a sagay na maka-100, maka-70. Na inisugu nu Rasulullah salkitanu i kapangeni sa ampun endu taubat sa kanu Allah. Ka amayka taw ka mangeni sa ampun endu taubat sa kanu Allah, na ya tig i Ibnu Uthaymin kanu maana nu kadtalu nin, dua timan i kanggumaana nu taubat nin endu ampun nin sa kanu Allah. Kabangeni nin sa ampun endu taubat sa kanu Allah. Bangeni nin sa kanu Allah i dapengan salkanin nu Allah su dusa nin. Ha? Na ikadua, na pasensian sekanin nu Allahu Ta'ala sa kanu manga dusa nin. Kadtaubat, manga lusud ku sa tian, sa kanu agama na wajib, pagidsan i ya ta dusa na masla atawa ka manaut. Wajib i kadtaubat sa kanu taw a Muslim. Manaut ka san sa masla a dusa, masulen sa mapayag, na wajib i taubatan nu taw a Muslim. Nandu ulian nu kadtaubat nin na telenan nin. Di nin embabalumanan, jenditan nin. Telenan nin. Kaped intu sa kanu manga shurut a katalima nu Allah sa kanu kadtaubat u tau. Antu man antu, nalabit u manga ulama, لا كبيرة مع الاستغفار، ولا صغيرة مع الإصرار. Da masla a dusa lu sa kanu Allah amayka kapangenian u tau sa ampun sa kanu Kadnan. Pangenian u tau sa taubat sa kanu Allah. Na saka maitu bun tig u migkakatau, da manaut a dusa amayka kalalayun, tatap i kapenggalebek lun u tau. Kagina ya nin kadtanayan, na namba manaut anan a dusa i kapegkailay lun u tau, na amayka kalalayun i kapenggalebek nin lun, na sia makabawang sa kagkasela nin. Na ya nin bu itagu sa kanu ginawa nin na palaw anan, na di ba i namba makagaus sa palaw ya tabia na minebpun sa kanu manga lagasan, manga watu a manga naut. Na mambu ba i dusa. Na namba i sabap in na sekitanu a manga ummat u Rasulullah, na itagu tanu sa kanu ginawa tanu i su kadtaubat endu kapangeni sa ampun na wajib. Na wajib i kapangeni sa ampun salkanin a Allah. Ikadua i nan a sabap sa kanu kakua tanu sa kanu kabarakat a uyag-uyag. Pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa kanu Qur'an, فقلت استغفروا ربكم. Talu ka ya Muhammad kanu manga ummat nengka, استغفروا ربكم. Pangeni kanu sa ampun endu taubat sa kanu Allah. Ngin i sabap in, enduken ka pangeni ta sa ampun lu sa kanu Allah? Ngin i makua ta a guna endu kamapianan? Ya ikaisa tig u ayatan, إنه كان غفارا. Su Allahu Ta'ala na madakel gaid i kapangampun nin, mangampun sa dusa. Apia pan ka sakutu amayka ka su tau ka tidtu-tidtu a midtaubat, na ampunen nu Allahu Ta'ala sa kanu dusa nin. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Amayka su tau ka tidtu-tidtu a midtaubat, nangeni sa ampun sa kanu Allah, na taubaten nu Allah. Su Allahu Ta'ala na غفارا، كثير المغفرة. Madakel gaid i kapangampun su Allah. Ikaisa antu a sabap, enduken ka pangeni ta sa ampun endu taubat sa kanu Allah. Namba i ikaisa a mapia gaid a unga nu kapangeni sa ampun sa kanu Allah. إنه كان غفارا. Ikadua tig u Allahu Ta'ala, يرسل السماء عليكم مدرارا. Paulanen nu Allahu Ta'ala su langit sa maleges, maleges a ig, a makabubu sa kanu pamulan, makabetad sa kanu manga bual, manga lawasaig, a makangguna sa kanu tau. Ikadua, ويمددكم بأموال, pakadakelen enggan nu Allahu Ta'ala su tau sa tamuk. وبنين, endu manga pamilya, manga wata. ويجعل لكم جنات, enggan nu Allahu Ta'ala su tau sa hasinda, sa ya nin palas na papangetu nu Allahu Ta'ala su hasinda nu tau. Pamumula nu tau. ويجعل لكم أنهارا, manga lawasaig. Na panun i ukit a kakua sa kanu nia ba a manga limu nu Allah? بالاستغفار والتوبة. Sabap sa kanu kapagistighfar, endu sabap sa kanu kadtaubat sa kanu Allah. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, balumanan ku, na dalem a sagaina aden antu na maka-100 makapagistighfar, أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله، أستغفر الله. Na namba i sabap in, na sekitanu a manga ummat u Rasulullah, na dait mambu i ilingan tanu su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pidtalu pan nu Allahu Ta'ala, وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى. Amayka ka magistighfar su tau, mapakadakel sa kadtaubat, na enggan, rizekian nu Allahu Ta'ala sa rizeki a mabaluy a entu ba i makangguna salkanin endu kanggunan nin endu makangguguna nam su tau sia sa dunya taman den sa kanu kauma nu gay a kapatay nin. Na su kadtaubat, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na di i nia ba upama mapakay a idtatangguli nu tau, indidimatag u tau. Kagina su kapatay, manga lusud ku sa tian, na يأتي بغتة. Pakauma i nia sa kanu tau sa matekaw. Pakauma sa matekaw. Di ta katawan saguna, namag, namaisendaw, na mauma tanu kapatay ta. Na panun antu amayka ka sekita na dalem a 10 lagun, dalem a pila lagun, na ya ta kaaden na di ta pedsambayang. Di ta pendapeng sa awra, di ta bamatia sa Qur'an, ya ta bu palangay na kapamelibak, kapandalakita, kapegkan sa riba, kapegkan sa haram. عياذا بالله تعالى. Na panun amayka sia ta ba matay sa timpu a mindusa ta sa kanu Allah? Da ta edtaubat, da ta edsendit sa kanu langu-langun nu dusa ta. Su kapatay, manga lusud ku sa tian, na matekaw i kauma nin salkitanu. Na di tanu pamagaisun su kadtaubat. Di tanu indidimatag, Di tanu idtatanggauli. Ka su Luqman na ya nin wasiya sa kanu wata nin. Ha? Na tig nin, "Ya bunayya, la tuakhkhirit taubah." Ay, tig nin, wata ku, di ka ipedtatanggauli su kadtaubat sa kanu Allah. "Fa innal mauta qad ya'ti baghtatan." Ka su kapatay, tig nin, na matekaw i nan i kapegkauma nin sa kanu taw. Aden antu na makailing ta sa kanu isa antu a mama a mindusa sa nagagabian, na guna sekanin pedtulug, na ya nin pidtalu, tig nin, "Sa atubu ghadan." Ya ku bu, tig nin, kadtaubat na namag den. Namag aku bu edtaubat. Ha, namag den embagu, namag den sendit. Na fanam, ya nin minggula na timulug sa da sekanin edtaubat sa kanu langu-langun nu dusa nin. Gu sekanin pedtulug, na ya nin nanggula, falam yastayqidh, na da den makagedam. Minatay sa da makadtaubat sa kanu langu-langun nu nandusa nin sa kanu Allah. Na ngintu magaga tanu edtasawur, magaga tanu mimagine ngin i kasla na lipunget nandu siksa a kauman nin lu sa kanu Allah kanu langu-langun nu dusa nin? Di tanu gumpiansa sa kapia na kanggugulawas, kadakel a tamuk, nandu kapia na galebek, kadakel a endaw sa na rizki. Sa ya maitu na inggagauli ta su kadtaubat ta, gakalendemen ta su langu-langun nu dusa ta, uman gay uman uras na edtaubat ta sa kanu Allah. Kagina kagumpiansa, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na makaakal. Kaakalan su taw. Kaakalan su taw. Aden antu na makasalig su taw. Na ilay nu ka si Uthaymin rahimahullahu ta'ala na pidtalu nin. Uman gay, tig i Uthaymin rahimahullah, na pendusa tanu laylan wa naharan. Da taw a di endusa uman gay magabi sa mapita, babay pan sa mama. Wa nahnu ma'a dhalika nadhunnu annana hatman sanadkhulul jannah. Na ya tanu panggauma na akal, endu gasugat a akal, kanu kapendusa tanu ba nia ba sa uman gay, san ba su di kapedsambayang, nandu di kapendapeng sa aura, nandu kabamagigiling sa kanu manga kufar, kabagamung sa kanu manga galebek a iniharam, maasiya sa kanu Allah. Na ya tanu pamunggaan ta paginawa na sia sa ulian a timpu na sanadkhulul jannah. Pedsiguradun tanu sa kanu ginawa tanu, makasurga aku bun man kagina Muslim aku. Makasurga aku bun man kagina wata ku na hafidhul Qur'an, bamandu, atawa ka ulama, pamilya ku na maya-maya. Makasurga aku bun. Wa nasina anna Adam. Ya tanu, tig i Ibnu Uthaymin, nalipatanan na su Adam alayhis salam na pinaliu nu Allahu Ta'ala bun sa kanu surga. Bima'siyatin wahidah, sabap bu sa timan bu a ma'siyah. Sabap bu sa timan bu a dusa. Ngin a dusa? Dikena kinapanegkaw, dikena kinapamelibak, dikena ngin san a manga ma'siyah. Papagalinan bu a kinakan sa kanu unga nu kayu. Unga bu na kayu na pinaliu nu Allahu Ta'ala sa surga. Na tasawuren tanu kun ba, pamimikiren tanu kun ba i ngin i taman a kadakel a dusa tanu, nandu kasla na dusa tanu sa kanu dusa nu Adam alayhis salam. Na mauli santu na gumpiansa tanu sa makasurga aku bun. Ha, kagina Muslim aku man, ngin i taman a kasla na dusa tanu kanu dusa nu Adam alayhis salam? Ngin i taman a kadakel a waktu a tinagak tanu sa kanu dusa nu Adam alayhis salam? Pinaliu sekanin nu Allahu Ta'ala sa kanu surga sa timan-timan bu a sabap. Kinakan sa kanu unga nu kayu. Na ngintu maan ta paginawa ta i ulian a nakatelu lagun a da ta kadsambayang, nakalima lagun a da ta kadapeng sa kanu aurat ta, nakapila lagun a kinapamelibak ta, na ngintu matalima na akal ta i di ta siksan nu Allahu Ta'ala kanu namba? Di ta endusa sa matibangkal nandu masla? Di ta papamayad nu Allahu Ta'ala kanu namba a manga dusa? Kalla wallah. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Ya baraakal a taw, tig u Nabi, bright a taw, man dana nafsahu. Taw a kuintan nin su ginawa nin nandu enggalbek para sa kanu kapatay nin. Linabit pan nu manga ulama, al-aqilu, ya taw a baraakal, man bana qabrahu qabla an yudkhilah atawa an yadkhulahu. Ya baraakal a taw na embalay nin muna i kubur nin bagu nin ulian, tig u manga migkakataw. Na namba i sabap nin na mangani tanu sa tawbat nandu ampun sa kanu Allah. Pidtalu nu manga ulama, igsilu arba'an bi arba'in. Gagasi nu su pat timan sa pat timan i penggagas lun, tig u manga ulama. Igsilu wujuhakum bidumu'i an-nadam. Gagasi nu su manga pamenengan nu biya su sa lu nu sendit, senditan su langu-langun nu galbek a dusa sa kanu Allah. Uliangi ka, Isugyud nengka sa kanu Allah, iruku nengka sa kanu Allah, ikayang nengka sa kanu Allah. Pangeni ka sa kanu Allah sa ampunen ka nin kanu langu-langun nu dusa nengka. Taubaten ka nin kanu langu-langun nu dusa nengka. Waghsilu alsinatakum bidhikrillahi ta'ala. Su manga dila na gagasan. Sa ya lun ipenggagas na tadem sa kanu Allah. Katasbih, kapagistighfar, kadtalu nengka sa la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah, alhamdulillah, subhanallah, kapakadakel sa tadem sa kanu Allah. Na da den lemawan sa kanu tadem a sia makanggulalan sa kanu kapamatia sa kanu Qur'an, nandu kapanunuliman sa kanu Qur'an. Waghsilu dhunubakum bit-taubah. Gagasi nu su dusa nu, tig u manga ulama, sa kanu kadtaubat sa kanu Allah. Kadsendit, katelen, katana, nandu kagkabensi. Gagasan su dusa sa kadtaubat sa kanu Allah. Waghsilu qulubakum bi khashyatillah. Gagasan su dusa atawa ka su pusung sa gilek sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apia endaw taman aden na ikagilek ta su Allah. Ikagilek ta su Allah sa kanu galbek ta, kanu kabamandu ta, kabamantiali ta, ikagilek ta su Allah. Ittaqillaha haythuma kunta. Ikagilek nengka su Allah, tig u Rasulullah, sa apia endaw ka matagu. Benal ka di ka gkailay nu madakel a taw sa kanu kapenggalbek sa kanu maksiyah. Masulen sa mapayag, manaut sa masla, ay na su Allahu Ta'ala khabir. Su Allahu Ta'ala ya mataw manudtul kanu penggulan nengka. Sami', gakineg nin su pedtalun nengka. Basir, gailay nin su langu-langun nu penggalbeken nengka. Namba su Allah, da pakapagenal lun. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Fil ardi wala fis sama. Da pakapagenal sa kanu Allah lupa nandu langit. Sia sa lupa lu sa langit na da pakapagenal sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namba i sabap nin, manga lusud ku sa tian. Ukalinian ta i makua ta su ikadua a sabap nandu lalan sa kanu kambarakat u uyag-uyag na pakadakelen ta i kadtaubat ta sa kanu Allah. Ya ikatelu na kapia na palangay. Ha? Kapia na palangay. Na kapia na palangay na mana i su babay nandu mama a aden paritiaya nin sa kanu Allah. Sabapan na kagkapulu nu bangkatan nu taw a miskinan sia sa dunia lu sa kanu gay a mauli sa kanu surga, na sabap sa kapia na palangay. Sabapan na kakua nin sa kanu ghurfah, kuartu antu a inidatalaman nu Allahu Ta'ala lu sa kanu surga, na sabap sa kapia na palangay. Sabapan na kakua nu taw sa kanu lilini nu Rasulullah, ya masla na su lilini nu Allah, sabap sa kapia na palangay. Sabapan na kakua nu taw sa kanu bangkatan nandu ayanan a masiken gaid kanu Rasulullah, sabap sa kapia na palangay. Mana i su taw a gimat u taw a aden paritiaya nin sa kanu Allah. Na namba i sabap nin, lusud ku sa tian, aden ka su ginawa nengka nandu palangay nengka sa mapia. Ka su palangay a mapia na namba i tamuk nengka a migkasela-sela sia sa dunia. Pakaten ka su palangay nengka, pamilia nengka su palangay nengka, pagali nengka su palangay nengka, nandu kaped pan. Inna ahabbakum wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa. Wa fi riwayah, ahsanukum khuluqa. Ya den pinakamasiken sa laki ayanan nin sa kanu gay a mauli, tig u Nabi Muhammad. Pinakanalinian ku den sa langun, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nia ba i ped a sipat nin. Ahasinukum akhlaqa. Na su taw a gkuan sa palangay a mapia. Pangalimuan ka, lusud ku sa tian sa kanu agama Islam. Pangalimuan ka. Endaw i taman a magaga nengka na pangenggayan ka, panadeka ka sa kanu ginawa nengka, sa kanu pamilia nengka, fal aqrabu fal aqrab. Sia kanu pamilia nengka, sia sa kanu madakel a taw sa endaw i taman a magaga nengka. Pangalimuan ka, panadeka ka, di nan makagkulang sa kanu tamuk nengka. Ka su Allahu Ta'ala i labi a mataw sa kapanambi nin lun, kapamaras nin lun. Ya bu leka asangan na bipiani ka su niat nengka, pagikhlas ka sa kanu kapenggalbek nengka, kabangalimuan nengka, kabanadeka nengka, ka su Allahu Ta'ala i labi a mataw sa kanu kapamaras nin sa leka nandu kapanambi nin sa kanu tamuk nengka a nagastu nengka. Pidtalu nu Allahu Ta'ala sa kanu Qur'an, "Wa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh, wa huwa khairur raziqin." Da den sa kanu langu-langun nu enggastun tanu a lalan sa kanu Allah, sia sa kanu ginawa tanu, sa kanu pamilia tanu, sa kanu madakel a taw, amayka ka lillahi subhanahu wa ta'ala i kinanggastu tanu lun, Para salkanin a Allah, na su Allahu Ta'ala i labi a mataw sa kanu kapanambi nin lun. Su Allahu Ta'ala da idsan nin i kapia na kapanambi nin. Ka su gaanta paginawa ta i sambi nin na mas madakel pan lu ba, mas masla pan lu ba, mas matibangkal pan lu ba. Mamba su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ka mapakasingit. Di pa upama pedsingita su lusud nengka sa tian. Endaw i taman a magaga nengka na pangalimuan ka lusud ku sa tian. Ilay nu man, sia sa kanu Sahihain, na linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa tig nin, "Ma min yawmin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilan." Da den kanu uman i mapita, tig u Rasulullah, gasaut u taw, mama babay, ya tabia na papedtulunen u Allahu Ta'ala sia sa dunia i dua timan a malaika. Dua timan a malaika. Na nia ba manga malaikat ba nia ba dua timan, na dua timan bun i galbek nin. Dua timan i sangan nin. Isa antu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pendua sa kanu Allah, sa ya nin ibangeni sa kanu Allah, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ipendua nin sa kanu Allah i su taw antu a nadeka, minggastu para sa kanu Allah, na sambian u Allahu Ta'ala, pambarakaten salkanin u Allahu Ta'ala su tamuk nin. Na da den inidsan nin i taw a kapia na bagi nin, ya lun mismu pendua na su malaika. Ya Allah, sambi ka kanu ulipen nengka anan, pambarakat ka salkanin su tamuk nin a pinggastu nin para salka. Na nadeka para salka, na ipendua ku salka i pambarakat ka, uman i kapegkadakel ka. Namba i dua nu malaika, bangenin nin sa kanu Allah i kasambian endu pambarakaten su tamuk nengka antu a pinggastu nengka. Na entu i isa antu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ya nin ipendua sa kanu Allah, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Rabb, O Allah, ipendua ku salka i nan taw anan a ya nin bu penggulan sa kanu tamuk nin na pegkegkemen nin, di nin ipanadeka, di nin inggastu sa kanu lalan salka, na ipendua ku salka i makin ka ilusak, makin ka endiang-diang su nan a tamuk nin. Mabinasa. Dikena matag su tamuk apeg su taw antu a guan sa kanu tamuk. Na kapanadeka, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na itagu tanu sa kanu ginawa tanu i di nan makagkulang sa tamuk. Di a benal makagkulang sa tamuk. Endu kena bu ya kapanadeka i endu bu menggay ka sa 1,000, menggay ka sa 500, menggay ka sa ngin san i kasla nin. Tabassumuka li akhika fi wajhi akhika sadaqah. Kanggemenggemen ka bu sa kanu lusud nengka sa tian amayka madsumbak ka na sadaqah. Qaulun ma'rufi sadaqah. Kadtalu sa mapia makanggay a guna na sadaqah. Katabang nengka kanu lula nu lusud nengka sa tian sa ipadtapik nengka lun na sadaqah. Kasapal nengka sa kanu kena mapia na sadaqah. Madakel gaid i manga sadaqah. Na maitu bun sia sa kanu kaenggay sa kulta, menggay ka bu sa sakabasu a ig na sadaqah, menggay ka sa tamra satiman na sadaqah. Sadaqah na da limit nin, kadakel nin, kapaidu nin, kasla nin. Ya importante na pagikhlas ka. Lusud ku sa tian sa kanu agama. Linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma naqasat sadaqatun min mal." Apia den mun paidu na di makagkulang i sadaqah ba nia ba sa kanu tamuk u taw. Namba i sabap nin na wajib i kapakapia nu taw sa kanu palangay nin. Ka su Allahu Ta'ala na nanawag. Tinawag u Allahu Ta'ala su taw a aden paritiaya nin sa kanu Allah. Sia sa kanu hadithun qudsi, na ya tig u Allahu Ta'ala, "Yabna Adam," tupu nu Adam, wata nu Adam. "Anfiq," gastu ka su tamuk nengka, "unfiq alaik." Ka gastun ku salka mambu su rizki ku. Ya nin maana na rizkian ku seka, tig u Allah. Ya nengka bu sangan, lusud ku sa tian sa kanu agama, endaw i taman a magaga nengka, na gastu ka su tamuk nengka sa lillahi subhanahu wa ta'ala, ka parizkian ka nu Allah subhanahu wa ta'ala, endu pambarakaten nin salka su uyag-uyag nengka. Ya pan ped a sabapan a kakua sa kanu kabarakat a uyag-uyag. Kabarakat a uyag-uyag sia sa dunia, na as-sidqu fil muamalah. Kambantangan sia sa kanu kapagawida. Kandagangay, kabasay, kandagang, na embantangan su taw sia ba. Upama ka migkahanda nengka i minnegosyo ka, u di ba na aden pebbasan nengka, u di ba na bamasa ka, na embantangan kanu ka endu nu makua su kabarakat u kapendagangay. Ka linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pantag sa kanu pendagangay, su pendagang endu su bamasa, amayka tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqa wa bayyana, uman i isa na mimbantangan, mimbapayag, na burika lahuma fi bai'ihima. Na pambarakaten u Allahu Ta'ala sa kanilan su kapendagangay nilan, kapebpasay nilan, tig u Rasulullah. Uged amayka ka uman i isa na di kasaligan ka mimbudtud, mimbudtud, na muhiqat barakatu bai'ihima, tig u Rasulullah. Iawan u Allahu Ta'ala su kabarakat u entu galbek nilan antu, kapebpasay endu kapendagangay, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pan ped, manga lusud ku sa tian, a kakua sa kanu kabarakat sia sa dunia na kabpanay-panay. Ya nin maana, aden ka su manga galbek nengka sa banay ka. Upama ka mangagi ka, na banay ka. Manuntut ka sa ilmu, na banay ka. Upama ka taliawid ka, mamumulang ka, na banay ka. U endagang ka sa kanu negosyo upama, na banay ka su galbek nengka. Ka namba na inindua nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su mapita-pita na inindua nu Rasulullah sa kabarakat lu sa kanu Allah. Ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inindua nin sa kanu Allah, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Ya Allah, ipendua ku salka i pambarakat ka sa kanu ummat ku su mapita-pita nilan. Inindua nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su mapita sa embarakat. Na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya nin pan kaaden, amayka semugu sekanin sa sabad kanu manga sahabat nin, na sia nin i pedtabu sa mapita-pita. Namba i kaaden nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na panudtul i Sakhr al-Ghamidi. Na si Sakhr al-Ghamidi na isa a sahabat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ya nin ba i nia ba kaaden a mama na padagang. Negosyante a taw. Na ya nin kaaden, na amayka sugun nin su manga wata nin sa kanu kapendagang, na sia nin silan pedsugun sa kanu timpu a mapanay gaid. Pebpanayan su kapedsugu sa kanu wata. Na ngin i nanggula, sabap sa kanu entu ba a palangay nin endu galbek nin, a langun-langun den u penggalbeken nin na ipebpanay nin, mapita-pita pan, na fakathura maluhu, ya nin naprisulta na tinaufiqan u Allahu Ta'ala, rinizkian u Allahu Ta'ala, migkadakel su tamuk nin. Sabap bu sa kapebpanay-panay antu kagina sunnat u Rasulullah, endu dua nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu Allah i embarakat su mapita nu ummat u Rasulullah. Na taman sa nalabit pan i hatta kana la yadri aina yada'u malahu. Taman sa aden antu na di nin pan gasauta akal, di nin pan gatanudan u endaw nin nakabetad su tamuk nin, sabap sa kanu kadakel nin. Kinambarakat u tamuk nin. Na upama ka su taw a padagang, na su taw a penggalbek, endu su taw a bangagi, atawa ka taliawid, na malini sa kambarakat. Kambarakata uyag-uyag, na itabu nin sia sa kanu mapita-pita. Ya nin maana na banayan nin su galbek nin. Endu maped sa kanu da'wa, dua nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na itagu tanu menem sa kanu ginawa tanu. Ya den pinakaafdal endu pinakamapia den a kapanay nu taw, kagedam u taw sia sa kanu mapanay na sia sa kanu salatul fajr. Di menem masulut i panay ka mambu uged na sia pan kanu alas 6 da ka edsambayang sa salatul fajr. Kailangan na panay ta gemedam sa sia ta ibpun sa kanu salatul fajr. Namba i pinaka number 1. Ka enggu ta makua su tidtu-tidtu sampulna a kabarakat. Sunnat ta sa salatul fajr, bagu su katindeg ta kanu salatul fajr. Mangeni ta sa kanu Allah, endua ta sa kanu Allah. Apia su sunnat bu ba nia ba, before sa kanu salatul fajr, na da idsan nin i kasla na pahala nin. Rak'atal fajri, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairun minad dunya wa ma fiha. Ilay nu ba, dua ka rakaat bu a fajr, atawa ka sunnah kanu qabla al-fajr, na khairun minad dunya wa ma fiha. Mas mapia kumin sa kanu dunya endu su nakadalem sa kanu dunya. Ha? Dunya na pagagawan. Ha? Pagagawan u madakel a taw. Na su dua ka rakaat bu a sunnah kanu unan u fajr, na ya labi i kapia nin kanu dunya endu su nakadalem sa kanu dunya, manga lusud ku sa tian sa kanu agama. Na namba i ped anan a sabapan sa kanu kambarakat u uyag-uyag tanu, na ibpanay-panay tanu. Na ibpanay tanu. Sia tanu ibpun sa kanu endaw i kauma nu uras u salatul fajr, kapambarakaten u Allahu Ta'ala su kabaguyag tanu, insha Allah. Ya den pinakamauliden sa langun a malabit tanu a sabapan a kakua nu taw sa kabarakat a uyag-uyag, na ittiba'us sunnati fit ta'ami wash sharab wa ghairihima. Ya nin ma'na na su kaunut u taw sa kanu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apia pan sia sa kanu kakan, nandu sia sa kanu kainem. Na unutan u taw su sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilay nu ba i su agama tanu na da idsan nin i kapia nin. Da galebek siap-siapan nu galebek sia sa kanu agama, ya tabia na inipayag u agama i kukuman nin. Inipayag u agama i ukit nin. Inipayag u agama i pahala nin, kapia nin. Su agama na kumplitu. Ha, kumplitu su agama. Apia pan sia sa kanu kakan, sia sa kanu kainem, na inipayag pan salkitanu nu agama. Aden pan mun sunnat lu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uminem ka, lusud ku sa tian, sa kanu baginemen nengka ig, na ped sa kanu manga sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na linu ka. Ha, linu ka su ig a sakabasu upama, sa makatelu nengka malinu. U di ba na makatelu nengka kambalumanan. Makatelu nengka kambalumanan. Na ped sa kanu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilay nu man, kainem bu sa ig, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, na pakagaga kemua su taw sa 50 timan a mapia. 50 timan a mapia pahala. Panun i ukit nin? Ikaisa, bagu ka minem na embismillah ka. Bismillahirrahmanirrahim. Hasanah wahidah. Satiman a mapia. Bismillah ka, bismillahirrahmanirrahim. Ikadua, na inem ka sa maitu ba, makatelu nengka mainem su ig antu a sakabasu, makatelu nengka kambalumanan. Dikena ipedtus nengka sa makaisa. Ha? Makatelu nengka kambalumanan. Na kakua ka satiman a mapia den menem, dua timan den a mapia. Ikatelu, na kapeti ka su basu atawa ka manauta na disposable sa lima a kawanan. Lima a kawanan ka su Rasulullah na yuhibbut tayamun. Kalinian i kagkawanan. Sunnatu Rasulullah i kagkawanan. Na nakakua ka menem sa satiman a mapia. Telu timan den a mapia i natimu nengka sa kabaginem bu sa ig, lusud ku sa tian sa kanu agama. Na ikapat antu, na inem ka sa ig sa dikena ka pedtindeg, bagayan ka. Kagina sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salta na inisugu nu Rasulullah, ya amaika minem ka na ayan ka, di ka pedtindeg. Ayan ka. Na nakakua ka menem sa satiman a mapia, pat timan den a mapia. Na ngin i ikalima? Endaw i kapasad nengka minem, na edsukur ka sa kanu Allah. Alhamdulillahilladhi at'amani wa saqani wa razaqani wa ja'alani minal muslimin. Atawa ka alhamdulillah, lima timan a nakua nengka a mapia, kalabihan, pahala. Na ngin i pidtalu nu Qur'an endu su sunnah, amaika ya pembitialan na mapia? Ya pidtalu nu Qur'an endu sunnah, wal hasanatu bi ashri amthaliha. Wal hasanatu bi ashri amthaliha. Su satiman a mapia na ya nin timbang na 10 timan a mapia. Ya nin ma'na na su kinainem nengka bu sa ig na nakakua ka sa 50 timan i kadakel nin a manga mapia. Ha? Ka su isa na ya nin timbang na 10 timan. Na ped i nan sa kanu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na maitu bun sia sa kanu kakan. Aden inipamandu nu Rasulullah, manga sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Na amaika nia ba katuntulen nu taw, unutan nu taw, inggulalan nu taw, na maaden su uyag-uyag nin sa barakat. Amaika su taw kapangunutan nin, enggalebeken nin su langu-langun nu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sia sa kakan, sia sa kainem. Amaika ka sia sa kakan, na ya inipamandu nu Rasulullah, amaika keman ka na sammillah, udhkur ismallah. Ya mana bismillah ka, kul mimma yalik, ya ka bu kan, ya ka bu panguwa na su endaw bu i san sa atubangan nengka, aden antu na, aden pan luy sa dedsan antu luy na panguwan nengka pamun. U di ba na lamig nengka pan itawag, atawa ka lamig nengka kamangen asal makua nengka bu. La. Kul mimma yalik, endu ba ikauma nu lima nengka na nan bu ba i kua ka. U di ba nakaman ka na ya nengka gamiten na telu timan bu a kemel na ped inan kanu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Mapasad ka kaman na endua ka, alhamdulillah, na ped sa kanu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. U lemalakaw ka, bagu ka lemutad sa kanu walay nengka na endua ka, ped sa kanu sunnatu Rasulullah. Bagu ka temulug, semulut sa balegkas, migkadakel-dakel i sunnah nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sabap lu, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, importante gaid sa lekitanu a manga ummat u Rasulullah i kauyag tanu endu kanggulalan tanu, kanggalbek tanu kanu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka san den sa kanu kanggalbek nengka sa kanu sunnah nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ya nin ba i namba gkangguma na kabagimatay nengka menem sa kanu bid'ah. San den sa kanu kanggalbek nengka sa kanu bid'ah, na ya nengka menem bagimatayan na su sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apia sia sa kanu kakan na inipamandu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanu timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na migkumplin i manga sahabat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa lekanin. Ya Rasulullah, inna na'kul wa lam nashba'. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pegkan kami ugaid na di kami menem pakagedam sa gausug. Ha. Na ya tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa la'allakum, tig nin sia, aden antu tig nin na ya nu nan kapegkan na mutafarriqin. Ya nu basi penggulan sa kapegkan nu na pepipitas-pitas kanu, di kanu pedtimu-timu. Upama na sa kalamisan, ha, su pegken na di pedtimu-timuan ba i tu ba pegkanen, pegkan. Kauman i san na lu sa luy sa unan, luy sa seged atawa ka endaw san. Ha, na di intu gapakay sia sa kanu sunnatu Rasulullah. Ya afdal na timu-timuan. Na ya tig u manga sahaba, na'am. Uway ya Rasulullah, maitu ba i kaaden nami. Ha, amaika pegkan kami, na manisa na pebpita-pitas den. Ha, na ya tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di nu penggulay nan. Fajtami'u ala ta'amikum. Ilay nu ba i inipamandu nu Rasulullah. Fajtami'u ala ta'amikum. Timu-timui nu su pegken nu. Ya nin maana, pagisa-isa kanu. Upama ka sa kalamisan bu, na u gasulut i matimu kanu na timu-timuan kanu. Ya tabia na aden manga sabap a di nin kapegkasulut. Wadhkuru ismallahi alaihi. Ha? Endu embismillai nu su pegken nu. Embismillah kanu. Ka san den sa kanu kambismillah nengka na insya Allah na di ka amungan na saitan. Na, yubarik lakum fikum. Amaika namba i enggulan nu, tig u Rasulullah, timu-timuan nu su pegken nu, mamagisa-isa kanu sa kakan, tatagapedaya kanu, endu embismillah kanu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngin i sawal nin, yubarik lakum fikum. Pembarakaten nu Allahu Ta'ala su pegken nu. Pembarakaten nu Allah. Ha. Na namba i sabap nin, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, babay mama, na apia pan ya kaaden nu taw i bapakat bu, malulusud sa tian, amaika sia den sa kanu kakan. U di ba na sia sa kanu kalakaw, kainem, atawa ka kapageda sa bagedan, ha, na di tanu iawa, di tanu pukasen, di tanu itagak su sunnah nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sia sa kanu kadsambayang, sia sa kanu kapagiabdas, endu sia sa kanu kaped pan. Ha, panamikalan tanu i manggalbek tanu, endu makatunay tanu su langu-langun nu katawan tanu a manga sabap. Asal bu na maaden su uyag-uyag tanu sa barakat sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu akhirat. Mana bun su kadtalu ku kagina, su idsa antu a ngin i sabap a ikakua tanu sa kanu kabarakat a uyag-uyag, na namba i idsa a balumanan ku na importante gaid a makaidsa tanu sa kanu ginawa tanu. Endu su sawal u namba idsa na importante gaid a kasabutan tanu. Ulian nu kasabut tanu lu na importante makanggulalan tanu, manggalbek tanu, ka endu tanu masampay su kabarakat a uyag-uyag sia sa dunia, ya masla na lu sa kanu gay a mauli. Sabap lu, manga lusud ku sa tian sa kanu agama, manga mama endu manga babay, sa kanu kapia nu kabamakikineg nu, endu kinadagapedaya tanu, na nabangeni aku sa ampun upama ka nakasubra su uras, da ku gaid upama nakaimpati, na nabangenian intu sa ampun, endu ipendua ku sa kanu Allah i enggan tanu nin sa taufik sa kanu nganin a kasuatan nin, endu mapia, endu aden lun i tutulu, endu pamandun tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu agama tanu, endu sia sa kanu dunia tanu, Nandu taufikan tanu nu Allahu Ta'ala sa paritiaya a masla nandu mabagel, nandu tutulun tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu lalan a matidtu, nandu lalan a ikaludep tanu sa kanu surga nin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangenin tanu sa kanu Allah na makangguna salkitanu su nasabutan tanu sia sa kanu agama, nandu makanggulalan tanu, makatapanay tanu, ya masla na makangguna tanu kanu madakel a taw, insya Allahu Ta'ala. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kagina ka maitu na sia ku mapupusan, salam salkanu tanan, nandu mapia magabi, nandu mapia mapita-pita sa Pinas. Masiken-siken mapita lu, insya Allahu Ta'ala. Nia bun ba su lusud u sa tian, si Zamin Pulu, bangagi sia sa Mu'tah. بارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.